Cześć, witajcie na vlogu Dubaj po mojemu. Dzisiaj znowu jestem na Expo, żeby Wam pokazać już, czy jest otwarte, czy są już przygotowane, czy wszystko jest gotowe na świętowanie Ramadanu i huczne obchody iftaru. Kto nie widział odcinka, który był w niedzielę, to zapraszam, zobaczcie, jak wyglądały przygotowania. Z samych przygotowań wyglądało, że będzie się tutaj bardzo dużo działo. Maskotki pozują, czekają na dzieci, żeby się z nimi witać.